naithokmani Amjake kagnani muchungya Amjake kagnavo muchungya Nengwai manga chugi kokshanani Muchungo angletini Amjake kagnavo muchungya Amjake kagnavo muchungya Faidi hak chalta tongdi chongui nashidi khani borokini Hey angli lachuo angli kiriwo buinu kitcheno tamo hinai shadi Amjake kagnani muchungya Amjake kagnavo muchungya Kulum khang jotono no KSB production no te sini lokunai tongai ron bagai tabo short film ni video post khaijak mani among khangke full plaimania ang father hasteo khaijak ni bagai te next year ro tripura bo thangpro rogo apro full kinong no phunung na hyang mawa sobo ang bo kisa busy tongmani bagai father hasteo khaijak paikha ba nirok nai singei tongdi KSB production ni channel no naiwi tongdi live khaidi share khaidi te comment khaidi subscribe khaina ni tapo nirok siang khana KSB production no naiphan channel no naiphan nirok sabo naithokti naina pamusokha rohina wa sogai tongkhana naithokti nai khangken ang naithokti nirok naithokti hi naiwi belai ni phani ro ke naithokjakna naithokti amsuke naithoroma boni rongnomang naina musuk tong comment rawang kabama nokja comment kaham nirok seima bawang belai ke an bkhawo langkan khatongjak nirok ano teibu kusukar ro hangke ang teibu noni next video toi phaina hi ang masugui ma tong nirok ni seijak comment khaijak rono nogui an bkhawo kebang manu te sana ni langda kreka sekani first time mo naithokti hi ang short bisa namani first time mo short namani osi nogui ang kebang manu bekha mane director bai kisa short oro ha mo haike de namano hi hinjak ma basi ang bekhawo thangsawe siphai ma hai ma tongsu ang toma mangke ang srai phangsini ne om hai je thung o film ro khaithung ba album ro khaithung ang sai phangsini ni dancing rombo kisang hamjago resam no ba hamjago album ro khaiwani bu sok tong sai phangsini simina ang hai album ro khlaiwan ro sok tong short film khlaiwa ro sok tong ang kake hai no sajak ni an bkhawo tei sana kokre tomake ang bu tabo srai ro ba suk bu sugya khoba tabo ba sa ibu suk khaba ibu tor khalok khaba tabok joratei naithokti hi sengai ang kisa tabok sinejagai tongba nani baskango comment ro kaham man khaba tei bino kaham phunung nai wan sogai tongo nirok tei ba ani channel no subscribe khaidi like khaidi share khaidi tei or jagao kaham suinani bu tapok di ang naithokti bye bye